like a beach. They are full of souls. I like bananas because it's... Come on, Jeffrey, you can do it. Pave the way, put your back into it. Tell us why, show us how. Do you blame yourself? What? Well, it's quite common in this situation for a patient to feel a kind of guilt. What situation? The accident. Ha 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 ha